Nyob zoo os, hnub no kuv coj nej mus saib txog ntawm ib co qhiav na yom. Hnub no kuv coj peb mus saib txog ib co qhiav. Cov qhiav ntawm no los lawv nyuam qhuav mus khawb tau kiag pem teb los na. Nws loj thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Yog hais tias nej pom cov qhiav nyob qhov twg nws loj tshaj no na, ces cov qhiav lawv rau tshuaj lawm na. Ho qhiav yog cog ntawm tej av no ces tsuas loj thiab tsuas zoo. Cov qhiav nyob ntawm nej pom no tam sim no xwb na. Yog tias leej twg xav los yog lawv cov nyab no ces los ev qhiav na, ntawm peb no ces muaj qhiav xwb. Thiab tshuav cov tub zoo zoo nraug coob coob na nyob ntawm thaj chaw ntawm no na. Ho tus nej tab tom pom no ces nws tshuav ib tug tub twb tseem mus nrhiav hluas nkauj tsis tau laib. Txuas ntxiv no pais kuv coj peb mus saib txog ib co qhiav nws nyob nram hav no thiab. Cov ntawm no yog lawv hu tias cov qhiav me zog no yom, ces cov qhiav no nws hais tias ntsim zog no thiab. Nws ntsim zog thiab cov qhiav no na. Yog tias nej pom leej twg cov me zog cov no ces nej txhob yuav lawm thiab, nws tsis ntug thiab no na. Es tsuas ntug, cov qhiav me no ces nws tsuas ntug loj no na. Yog nej tab tom pom no na. Hnub no tag nrho lawv pab neeg no mus khawb laib rau hnab, lawv rau leej laib rau hnab na. Vim tias lawv muab lub no luag na yom, ho tias lawv muab ev no mas tej zaum ob leeg ev laib ib hnab xwb na, tiam sis lawv muab luag ces ib leeg laib ib hnab nkaus no na. Nqes kiag muab kaum tiag, nqes kiag, nqes kiag muab kaum tiag, ua nqes kiag, no, ua nqes kiag, ua nqes kiag, ua nqes kiag muab nyiaj mus yuav kaum kaum thiab. Nqa pais yuav, nqa pais yuav kaum puas nrad. Maj mam pib pib los lawm. Pais tod, pais ub puas tod. Pais ub puas tod. Pais npaum, pais npaum, pais npaum, npaum nplawm. Pais npaum na ha. Npaum nplawm na. Pais tod, pais tod npaum nplawm na. Pais, pais, txog npaum nplawm. Thawb npaum, thawb npaum. Thawb npaum mus kaiv nws os. Anh hết tiền rồi, xem nào, xem nào, anh còn tiền nữa không? Xem nào. Xem nào, anh hình như hết tiền rồi. Anh hết tiền rồi. Yuav daim koj na. Es tag kis los anh mam muab cov no rau koj. Yuav ib daim peb hlub. Ub, pib os. Ub, pais ub pem no, pais ub, npaum mem thiab hlub. Xin, xin hai đai xin, xin os. Xin, xin lawm ces mus yuav kaum.